Edrychwch ar y 5 cais nesaf yma a dewiswch un ohonyn nhw. Nodwch rhif eich cais ar e-bost, eich enw, eich oedran ac enw eich rhiant neu warchodwr a'i rhif ffôn. Os yw'ch dewis chi'n cyd-fynd â dewis Ryan Jones cyn Captain Cymru, bydd eich enw yn mynd i'r het a bydd yr enw cyntaf allan o'r het yn ennill y 2 docyn. Dim ond unwaith gewch chi drio ac mae'r dyddiad cau ar Hydref 21. Mae'r rheolau llawn ar wefan S4C. Mae'r 5 cais yn dangos amrywiaeth o sgiliau a gallu, hwn i goleg lan ymddyfru yn erbyn ysgolion penfron glinigol. Mantes i lan ymddyfru fan hyn ac yn ei dal hi mae Corey Baldwin a llwybr clir i'r lein i'r chwaraewr rhyngwladol dan y ddeunaw. Pan aeth glantaf i fai Colwyn i wynebu coleg Llandrillo, bylchiad a fast slick i capten greodd y cais. Hyfryd, pas ardderchog, cais bendigedig fyna i Ioan Davies, ac os rwy'n yn heiddi cais, mae'r bachgen yna'n ei heiddi fe. I gystadlu gyda'r goreuon, mae angen i ni fod yn anturus ac yn hyderus i ymosod o ddyfnder. Y cais yma gan fechgyn gwyr Abertawe yn erbyn coleg Sir Gar yn dangos cyfuniad o antur, pasio cywir a chymorth. Weithiau, mae hanner cyfleon yn cael eu creu ac mae angen sgiliau unigolyn i fanteisio. Coleg y Cymoedd oedd yn chwarae yn erbyn Ysgol Glantaf yn y gêm hon, a'r asgellwr George Thomas yn cael ei ryddhau, i gyflymdra a'i allu i ochrgamu o cwblhau'r symudiad. Ac mae'r cais olaf yn dangos boes penfron cyd chwarae yn pasio'n llyfn gyda bach o ddychymyg i gloi. Dan y gesel, mas i Matthew Roach, a dyna roi coron ar waith y prynhawn